Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi pada hari ini kita akan membincangkan isu yang hangat, isu yang banyak diperkatakan, isu banyak yang dipersoalkan, yaitu isu berkaitan dengan takdir. Jadi kita ada 4 soalan yang bakal dijawab oleh 4 orang ahli panel kita pada hari ini. Soalan yang pertama berbunyi, jika segala sesuatu tergantung kepada Allah, kehendak Allah Subhanahu wa taala, lalu apakah manusia tidak mempunyai pilihan dalam melakukan sesuatu di dalam kehidupannya? Itu soalan pertama. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, soalan yang kedua, jika segala sesuatu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sudah dituliskan di Lauh Mahfuz, lalu untuk apa manusia berusaha? Apa peranan dari usaha itu? Soalan yang ketiga, jika Allah Subhanahu wa taala adalah yang menciptakan kita dan semua perbuatan kita, lalu mengapa Ia mengadili perbuatan jahat yang kita lakukan sedang Ia yang menciptakannya? Dan soalan yang terakhir, jika Allah Subhanahu wa taala yang menyesatkan siapa saja yang Dia kehendaki dan memberi petunjuk kepada siapa saja yang Dia kehendaki, lalu kenapa orang-orang yang tidak mendapat petunjuk disiksa di neraka nanti? InsyaAllah. Sudah sedia semua? Baik. Soalan yang pertama akan dijawab oleh ahli panel kita, Saudara Nizam. Jadi tanpa membuang masa, kita serahkan majlis kepada beliau, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan, pertama-tama kali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada tuan moderator kita. Dan berbalik kepada soalan tuan moderator tadi, seperti kita tahu, ya tuan moderator, kita manusia takdirnya terbahagi kepada 2, yaitu musayyar dan mukhayyar. Dan maksud mukhayyar adalah kehidupan yang telah ditentukan oleh Allah, kan? Yang telah ditentukan oleh Allah, seperti mana dalam kitab Sahih Muslim, Bukhari dan Muslim, ya, yang berbunyi Nabi SAW bersabda, tiada bayi yang dilahirkan kecuali dalam keadaan fitrah, yakni suci, maka kedua orang tuanya yang menjadikannya Yahudi, Nasrani ataupun Majusi. Sebagaimana lahirnya binatang yang lengkap sempurna, apakah ada binatang yang lahir tanpa telinganya? Kemudian Abu Hurairah radhiyallahu anhu membaca, fitrah yang diciptakan Allah pada semua manusia, tiada perubahan terhadap apa yang diciptakan oleh Allah, itulah agama yang lurus, yaitu Islam, ya tuan-tuan. Dan yang keduanya adalah mukhayyar, yaitu takdir yang kita dapat pilih. Seperti kita ingin hidup di dalam kebaikan ataupun keburukan, dan di akhirat kelak kita mendapat surga ataupun neraka, kan? Kerana takdir mukhayyar ini adalah sesuatu takdir yang Allah boleh ubah pada bila-bila masa dan bila Allah suka. Kerana kita sendiri, ya tuan-tuan dan tuan moderator dan ahli panel semua, kita tahu bahawa Allah itu maha berkuasa, kan? Berkuasa di atas segala sesuatu, maupun di langit ataupun di bumi. Alhamdulillah. Mungkin itu sahaja penjelasan daripada saya. Semoga tuan-tuan dan ahli-ahli panel, tuan moderator dapat
mengambil ikhtibar lah daripada takdir apa yang kita bincangkan lah, ya. Alhamdulillah, terima kasih saudara Nizam bagi penjelasan yang padat dan ringkas, insyaAllah. Terima kasih. Jadi tanpa membuang masa, kita meneruskan kepada soalan yang kedua. Jika Allah Subhanahu Wa Taala, jika segala sesuatu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan sudah dituliskan di Lauh Mahfuz, lalu untuk apa manusia berusaha dan apa peranan daripada usaha itu? InsyaAllah. Jadi kita memberikan majlis kepada saudara Muhajir untuk menjawab soalan yang kedua, insyaAllah. Alhamdulillah, pertama sekali saya ingin berterima kasih kepada tuan moderator kita. Di sini saya ingin menjawab soalan yang kedua. Memang semua sudah ditulis dalam Lauh Mahfuz tentang nasibnya bagaimana, pengakhirannya bagaimana dan sebagainya. Hal tersebut kerana semua sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi manusia itu sendiri belum mengubah nasib mereka dan perlulah bersifat qadariyah. Qadariyah yang bermaksud manusialah sepenuhnya yang menentukan perbuatannya sendiri tanpa campur tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala juga telah memerintahkan kita untuk melakukan amal kebaikan dan melarang kita untuk melakukan kejahatan. Sebagai contoh, apabila seseorang ditakdirkan untuk hidup susah, maka dia hendaklah mengubah haluannya supaya tadi itu berubah berubah kesempitan kepada kesenangan. Maafkan saya. Dan apabila dia tidak mengubah nasibnya itu, maka itulah takdirnya. Dan apabila dia berusaha untuk berjaya dan dia telah pun berjaya, maka itulah takdir yang ditetapkan kepadanya. Sebagai contoh lain, seorang pelacur, dia tidak mengetahui apa yang ditulis di dalam Lauh Mahfuz. Dia hanya menganggap bahawa dia ditakdirkan melakukan kerja pelacuran itu untuk memenuhi tuntutan takdir. Sebenarnya dia telah menurut hawa nafsu dan godaan syaitan semata-mata. Baik, itu saja yang saya dapat simpulkan. Semoga bermanfaat kepada tuan-tuan dan puan dan ahli pelayan kita. Sekian, terima kasih. Kita serahkan kepada ahli moderator kita. Alhamdulillah, soalan 1 dan 2 telah pun dijawab dengan baik oleh dua orang moderator kita. Dan kita balik ke sebelah kiri saya pula. Jadi tanpa buang masa, kita teruskan lagi kepada soalan yang ketiga dan soalan yang keempat. Soalan yang ketiga, jika Allah Subhanahu Wa Taala adalah yang menciptakan kita dan semua perbuatan kita, lalu mengapa Ia mengadili perbuatan jahat yang kita lakukan sedang Ia yang menciptakannya? Jadi insyaAllah soalan tersebut akan dijawab oleh saudara Arif kita. Jadi silakan, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada moderator dan tetamu maupun penonton yang hadir pada hari ini. Okey, hari ini saya ingin menjelaskan atau menjawab soalan yang moderator tujukan kepada saya. Okey, soalan yang ketiga, saya ingin mengkaitkan dengan surah Asy-Syam ayat ke-8 yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, yang sadaqallahul azim, yang bermaksud maka dia mengilhamkan kepada jiwa itu jalan kejahatan dan ketakwaannya. Jadi ayat ini Allah telah menjelaskan bahawa Allah telah mengilhamkan ilmu pengetahuan kepada manusia untuk memilih jalan yang membawanya kepada kejahatan dan yang membawanya kepada kebaikan. Maka
Manusia pun tahu dengan adanya ilham yang Allah turunkan kepada mereka, mereka dapat pilih yang mana satu jalan kejahatan dan yang mana satu jalan ketakwaan. Jalan ketakwaan itu adalah jalan yang kebaikan yang Allah suka. Jalan kefasikan, jalan kejahatan itu Allah sudah melarang. Okey. Bagi menyokong ayat yang saya katakan sebentar tadi, Allah tidak pernah menyuruh manusia untuk berbuat kejahatan, bahkan menyuruh manusia melakukan kebaikan, melakukan ketakwaan, melakukan apa yang Allah perintahkan. Sekiranya manusia melakukan kejahatan, itu adalah kehendak mereka yang melakukan kejahatan. Itu adalah sesuatu perbuatan yang Allah larang. Jadi perkara yang kita lakukan yang berkaitan dengan larangan Allah akan mengadili, Allah akan perhitungkan di akhirat nanti. Allahu a'lam. Alhamdulillah wa syukurillah, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Jadi kembali kepada moderator. Terima kasih. Jadi alhamdulillah, soalan ketiga pun telah dijawab oleh ahli panel kita, dan kita teruskan kepada soalan yang terakhir. InsyaAllah alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita teruskan lagi kepada soalan terakhir. Jadi soalan terakhir tadi berbunyi, jika Allah Subhanahu wa taala yang menyesatkan siapa saja yang Dia kehendaki dan memberi petunjuk kepada siapa saja yang Dia kehendaki, lalu kenapa orang-orang yang tidak mendapat petunjuk disiksa di neraka nanti? InsyaAllah soalan tersebut akan dijawab oleh ahli panel yang terakhir kita, Saudara Saifullah. Jadi mempersilakan. Terima kasih kepada Tuan Moderator kita, Encik Khairul Ikhwan yang tampan lagi bergaya. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat bersama-sama berkumpul dalam satu forum yang membincangkan isu semasa yang berkaitan dengan takdir. Seperti yang kita tahu, takdir ini mungkin tidak dapat diubah kerana takdir ini umpama rahsia kepada kita. Bahkan kita tidak mengetahui apa takdir terakhir yang akan kita alami dan apa takdir yang dapat diubah oleh kita untuk menjadikan diri kita jadi lebih baik dan membawa kepada kebaikan. Baiklah, usul yang terakhir yang akan dijawab oleh saya yang berbunyi, jika Allah Subhanahu wa taala yang menyesatkan siapa saja yang Dia kehendaki dan memberi petunjuk kepada siapa saja yang Dia kehendaki, lalu mengapa orang-orang yang tidak mendapat petunjuk akan disiksa di akhirat kelak? Bagi menjawab persoalan ini, kita haruslah memahami apa maknanya hidayah. Hidayah seringkali kita dengar dan bukanlah sesuatu yang asing bagi kita, kerana kita sering diperingatkan bahawa hidayah itu milik Allah Subhanahu wa taala. Tanpa memahami makna hidayah, ia akan menimbulkan pertanyaan dan persoalan mengapa orang-orang yang tidak mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala akan disiksa di akhirat kelak. Kata al-hidayah di dalam Al-Quran mempunyai dua pengertian. Yang pertama, ad-dilalah wal irsyad, yang bermaksud menunjuki dan membimbing. Dan yang kedua, idkhalul iman ilal qalbi, yang bermaksud memasukkan iman ke dalam hati atau menjadikan seseorang beriman. Suka ingin diperjelaskan kepada ahli-ahli panel kita maupun Tuan Moderator bahawa hidayah dalam pengertian yang pertama mampu dilakukan oleh para nabi, rasul, ulama, bahkan diri kita sendiri jika ingin melakukannya. Tetapi hidayah dalam pengertian yang kedua hanyalah mutlak milik Allah Subhanahu wa taala, dan takdir tersebut tidak dapat diubah kerana Allah yang menjadikan kita beriman.
bersifat maha adil. Mana mungkin orang yang berhak mendapat hidayah akan disesatkan, manakala yang berhak disesatkan pula yang mendapat hidayah. Suka ini diperjelaskan bahawa seringkali kita mendengar seperti kaum-kaum terdahulu yang telah diazab oleh Allah Subhanahu wa taala kerana sering melakukan maksiat, mengingkari perintah Rasul dan Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menurunkan azab dan menyesatkan mereka. Kesimpulannya, setiap hari manusia seringkali diketok pintu hatinya untuk menerima hidayah Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita sahaja yang tidak menyedari akan kehadiran hidayah. Suka ingin dijelaskan kepada tuan-tuan bahawa orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan hidayah adalah mereka yang membuka hatinya kepada hidayah dan membuka hatinya maupun akalnya untuk kebenaran. Manakala sebaliknya, bagi orang menutup segala pintu hatinya dan berpaling dari kebenaran, nescaya sukar untuk dirinya mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sekian saja daripada saya. Semoga apa yang kita bincangkan dan apa yang kita sampaikan dapat diterima oleh masyarakat dan dapat diaplikasikan dalam kehidupan semasa kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada tuan moderator kita, Encik Muhammad Khairul. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Soalan yang diajukan, yaitu 4 soalan tadi, telah berjaya dijawab dengan ringkas dan padat oleh ahli panel kita. Jadi Alhamdulillah, persoalan ini timbul bukan zaman sekarang saja tuan-tuan dan puan-puan. Persoalan ini telah timbul zaman Nabi dulu, lama dulu, sampailah sekarang masih dipersoalkan. Jadi masalah takdir ini seringkali dikaitkan dengan perbuatan manusia, seringkali menimbulkan beberapa pertanyaan, sehingga kan kita lupa tujuan asal kita, yaitu mengejar keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kejar syurganya Allah, kerana syurga itu makhluk, kejar redanya Allah insya-Allah. Jadi aplikasikan apa yang Allah dan apa yang ahli panel kita telah sampaikan tadi, dan apa yang Allah telah perintahkan kita untuk melakukannya. Jadi kita lakukan tugas dan tanggungjawab kita sebagai hamba insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih sekali lagi kepada ahli-ahli panel kita yang sudi dan yang menjawab dengan baik tadi. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah itu saja daripada saya dan ahli panel. Jadi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah.